Para el inciso h tenemos la función y igual a x al cubo multiplicando al logaritmo natural de 2x más 2. Bien, vamos a derivar esto, pero antes, para comenzar a derivar, vemos que es un producto de dos variables, u por v. O sea, vamos a tener que aplicar la fórmula de derivación esta. U por v es igual a u por la derivada de v más v por la derivada de u. Entonces, u va a ser x al cubo y v va a ser el logaritmo natural de 2x más 2. Por lo tanto, esto puede quedar así. Escribo u es x al cubo por la derivada con respecto a x de el logaritmo natural de 2x más 2, porque todo esto representa a v. Luego escribo más v, que es, en este caso, el logaritmo natural de 2x más 2. Lo escribo dentro de unos corchetes para indicar que se va a multiplicar con la derivada de u. La derivada de u con respecto a x, u es x al cubo. Y ya está. Bien, ahora sí, desarrollo esto. La derivada de y va a ser igual a, aquí va a quedar x al cubo. Ahora, la derivada del logaritmo natural de 2x más 2, aquí voy a aplicar la fórmula específica para derivar logaritmos naturales, que es esta. Entonces, va a quedar de esta manera. Aquí u, para u es la variable que es el argumento del logaritmo natural, que en este caso es 2x más 2. Entonces, escribo derivada con respecto a x de 2x más 2. Y dividido entre u, o sea, entre el argumento del logaritmo natural, que es 2x más 2. Y ya está. Estoy aplicando la fórmula específica para el logaritmo natural. Derivada de u, o sea, el argumento del logaritmo natural, dividido entre el argumento del logaritmo natural, que es la variable u. Y ahora sí, más, ahora, derivada de x al cubo es 3x al cuadrado. O sea, el coeficiente 1 de esta x al cubo va a multiplicar al exponente 3, se vuelve 3, y al exponente de x, que es 3, le resta una unidad, por eso se vuelve x al cuadrado. Y luego escribo, quito esos corchetes, escribo logaritmo natural de 2x más 2, así. Ahora únicamente falta desarrollar esta derivada de aquí. Escribo derivada de y va a ser igual a x al cubo multiplicando a derivada de 2x es 2, derivada de 2 es 0. Y todo esto dividido entre 2x más 2 más 3x al cuadrado por el logaritmo natural de 2x más 2. Y esto se puede simplificar. X al cubo va a multiplicar a 2. Puede quedar 2x al cubo. Dividido entre, esto se puede factorizar. El factor común es 2. Entonces va a quedar dentro de paréntesis x más 1 en este caso. ¿Por qué? Porque al desarrollar este producto, 2 por x me da 2x. 2 por 1 me da 2. Y más 3x al cuadrado por el logaritmo natural de 2x más 2. Entonces, esto puede quedar 2 entre 2 es 1. Por lo tanto, va a quedar x al cubo dividido entre x más 1 más 3x al cuadrado por el logaritmo natural de 2x más 2. La derivada para la función del inciso h, su derivada va a ser esta expresión. Para el inciso i, tenemos la función y igual a e elevado a la x multiplicando al logaritmo de base 10 de la expresión x al cubo. En este caso vamos a tener que aplicar primero la fórmula de derivación
del producto de dos variables, u por v, que es igual a u multiplicando a la derivada con respecto a x de v más v por la derivada con respecto a x de u. Y vamos a especificar aquí. U va a ser e a la x y v va a ser logaritmo de base 10 de x al cubo. Por lo tanto, va a quedar de la siguiente manera. Escribo entonces la derivada de y va a ser igual a u, escribo u, que es e a la x, escribo unos corchetes y dentro de ellos voy a escribir la derivada con respecto a x de v, o sea, de el logaritmo de base 10 de x al cubo. Cierro el corchete, más v. V es, en este caso, escribo dentro de unos corchetes, dentro de los corchetes escribo logaritmo de base 10 de x al cubo, así. Y ahora escribo derivada de u, en este caso u va a ser e a la x. Escribo e a la x, así. Bien, para poder derivar e a la x, tenemos la fórmula de derivación, que es e a la u igual a e a la u por la derivada con respecto a x de u, así. Vamos a aplicar esta fórmula de derivación para esta parte. Bien, y entonces desarrollo las derivadas que tengo que desarrollar aquí. Voy a encontrar entonces la derivada del logaritmo de base 10 de x al cubo. Aplico aquí esta fórmula de derivación para derivar logaritmos de una cierta base. Y va a ser así. Aquí la base va a ser 10 y la variable u va a ser x al cubo para esta parte, para esta expresión. Entonces va a ser derivada de u con respecto a x, o sea, derivada de x al cubo, dividido entre la variable u, que es x al cubo, multiplicado por el logaritmo natural de la base. La base aquí es la base de este logaritmo, que es 10. Y ya está. Ahora sí, cierro el corchete, más, ahora, la derivada de e a la x va a ser, bueno, antes de eso escribo logaritmo de base 10 de x al cubo. Y ahora, aquí va a quedar su desarrollo. Escribo unos nuevos corchetes y aquí voy a escribir el desarrollo de e a la x. Escribo e, la variable u aquí para esta e va a ser x. Por eso escribo aquí x. Luego lo tengo que multiplicar por la derivada del exponente de e, que es x. Así. Y ya está. Y ahora sí, la derivada de y va a ser, en este caso, desarrollo. E a la x, corchetes, derivada de x al cubo es 3x al cuadrado, dividido entre x al cubo multiplicando al logaritmo natural del número 10. Y ahora sí, derivada de x con respecto a x es 1, por lo tanto va a quedar e a la x. Y puede quedar esto así, quitando estos corchetes, va a ser e a la x, va a multiplicar al logaritmo de base 10 de x al cubo. Y esto puede quedar de esta forma. Derivada de y va a ser, aquí tengo x al cuadrado siendo dividido entre x al cubo. Al desarrollar esta división, abajo nada más va a quedar una x y arriba va a desaparecer x al cuadrado. Entonces, esta e a la x va a multiplicar a 3 y va a quedar así. 3 por e a la x dividido entre, como x al cuadrado se va a dividir entre x al cubo, por eso desaparece. Abajo queda una x multiplicando al logaritmo natural del número 10. Así. Más e a la x multiplicando al logaritmo de base 10 de x al cubo.
Y esta expresión representa a la derivada de mi función para el inciso I. Por último, para el inciso J, tenemos la función y igual al logaritmo de base 10 de la expresión 5x más 1. Bien, aquí tenemos una x igual a 2. Lo que indican aquí es que primero tenemos que encontrar la derivada de esta función y luego evaluar esa derivada en x igual a 2. Bien, vamos a encontrar primero la derivada de esta función. Vamos a aplicar la fórmula para derivar logaritmos de una cierta base. Esta fórmula, la que ya hemos estado utilizando. Y va a ser de esta manera. Escribo, primero especifico qué es lo que tengo aquí. Tengo un logaritmo de una base igual a 10. Y tengo la variable u, que es 5x más 1, lo que está dentro de paréntesis. Esto puede quedar entonces que la derivada de y va a ser igual a derivada con respecto a x de u. U es 5x más 1. Todo esto dividido entre el producto de la variable u, que es 5x más 1, multiplicando al logaritmo natural de la base, que es 10. Y esto es igual a derivada de 5x es 5, derivada de 1 es 0. Por lo tanto va a quedar un 5 arriba, dividido entre el producto de 5x más 1 por el logaritmo natural del número 10. Así. Y ahora, al evaluar esta derivada en x igual a 2, va a quedar de esta manera. Entonces, escribo que el valor de esta derivada, evaluada en 2, va a quedar como 5 dividido entre el producto de 5x. En lugar de x, lo sustituyo por el número 2. Y va a quedar así. Más 1. Paréntesis, cierro el paréntesis, por el logaritmo natural del número 10. Esto va a ser igual a 5 entre 5 por 2 son 10, más 1 son 11. O sea, 11 multiplicando al logaritmo natural del número 10. Y esto en valores decimales es aproximadamente 0.197. Y bueno, así quedaría para el inciso J su resultado. Su derivada es esta expresión y su evaluación en x igual a 2 para esta derivada es 0. En este caso 0.197. Y bueno, eso es todo. Suscríbanse.